Koe hufanga e o tua ka te tautol mua Mālō koe takoni I he mamahi mātua ki ofi. Koe ai e kai te tau mana wahe. Neongo e riwa mamani. Kia heke a ngāhi mo unga ki loto tahi. Neongo e ulu. Hono ngāhi pea una. Mo tete a ngāhi mo unga I he ne whakapupula. O iai hawai tawhe. E ko nau ngāhi mangai vai. O mau fia ai. Ai kolo Elohimi io. Ai potu tapu ko nofu anga erioni. O ki kolo Elohimi e kai whauea. E tokoni o Elohimi o ka aho rewa. Ke tau lotu. O Vahefonua ba me lo tatau e o tua e. Pong tuku. O e pulonga kua to. Mau hanga atu ki hea whiona. Moni pe tanga e puna ke. Mau toi atu. Ke Mālō hinga e mo ui ko hoa whio. O ka riu a ngāhi Fotunga e University o mau iai. O ki kolo pea Elohimi. Hei kai whauea. Mālō ea. I he Lotu Fakafeta'i ki hoa whio. Mo Fakamanatu e tahi ne Kuini Ofeina. Fehuhu Mau kore hakeres. Haere mai o tāke kina ki mau tolu. Langi ia hoa whio. Kātoanga Fakafeta'i. O mau wheiani. Tani mua e lotu hake atu ia. Sisu Kalaisi ko Mālō. O mau eiki mo whamo ui. Emeni. Lotu Fakafeta'i e o kutala noa ki ha konua e api mana koa o e otua. Neongo e lelei ngāhi potu University o ngāna pe a eni si kono.
e mao ke pani a whengai. Pea ke tu o tau, pule anate ke mao. O nofo mo e hau he langlano. Ni o kiloa ho afio ngāhi he mama tātāia noai hataha ko ilo ai o tua e ku ke tau mamau atu tae mahakurea ai afiona ko e nofo anga o e tau tangata kotoa pe ko koe na e nofo ai e ginau tolu. Ko e mau ngāhi kui kua holomua. Ko koe o ku nofo ai ai tautangata o e ahoni. Pea koe a Fiona pe. E nofo ki ai ho mau tautangata o e a Pongipongi. Koe Fakafeta'i o e Siasi. Koe hui he kua mo koi hofina ngalo. Ke hoko koho mau o tua. O ke a fio i ho mau loto ngā koho mau Immanuela. Ko koe tokoni o ia fuape aku masiwa. Koe lango mi koe o e kakai o kuhu Whangatu. Pea ka lau ki he tokoni. Koe a Fiona pe. O kuke tokoni e mau ngāhi vai. Pea ko koe o kuke whakalelu. I he ngāhi aho o e mau mamahi. Koe e whiawhini e iki. Neongo na e Kau Tonga. Lo i mata ia e whanua. Tau moloto ai whukao palasi. Ka e whewhe. Koe mole ai o whanga koe ni. Ai Fehuhu o e lea fio. Pea mo e whanua. Talai hai koha siu ki Kau Tonga. Ke fuoloa pea toi whai e liu mai. Koe mau Fakafeta'i e ki koe tawhahala na ane whai. He na ane hanga o tae fakatahataha tapu moia. Oe ulunganga oe whae fita. Oe samaritane lelei. Peka pau te maulau ki he uho i ngā ue. Ae whae fita koe ofape. Hange koia kua whai hono lawe i he tonga kotoa. Nāne tuku hono palasi. Nāne tuku a hono awhioanga. Te mo oni pēa e whakahinohino kua whai e he apostolo. Nai kai te nelau. A ene a fio i he loto palasi.
Nai kai tene lau ai ne tatau. Pea moe hau ho maufonua. Ka nane tuku hono langi. Kai fie hifo mai. Koi uhi koi kau tue noa. Koi uhi koi kau masiwa. Koi uhi koi kau tuku hausia. E ngalo afe. E to e ngalo na i heha. A ene hange hamahina tu utari mahua. Mei he tawhatafa aglangi. Kai nofo ai whanua mo i kau whaingata ia. O tari ai vai e tō mai. Ia mo oli ai punake. Whai pea tō koi koto tāpua. O mahino pe kia tiki mautoru. Asi ene mui. Ai ako nā ki ai tohi tapu. Pea o ku tukulolo. Mei o lunga wau ki he lau vaire. Ai whakapapa mo e whakamaro. Ki he whae koe. Koe hala nāne tofa. Ke ilo e he kau karistiane pea mo e whanua. Koe ia o ku whai ofa ki he si ia te ia. Koe whai tonu ia ki a te koe sisu. Te heka i te mauafo. I he mauongo. Kua more ai o whaanga o e whanua. Hange koe ia ku mau sāmi ai. Ai whakamahino e he tahine kuini o kui kai ko mau whanua ai. Pea ku talanoa e punake. Ki he whanua. Ka koe kolo e awhiona. Neongo ai lelei o e ngāhi potu i he universi. Ka o ku whungani pea e ni e si kolomua. I longa hakoloa o ku iai. Whahinga mea kotoa o ku lelei mola. Pea maa kona ia sino moe atamai. Pea hikai ngatu vai a hono masani. Ko e fakatontonu kua ne Fakamanatu ki he whanua. Ko e te huki ai. Ko e hui he mama. Ko e tau whatongia na e whai e tahine kuini. O kui kai ko hawhatongia na e whai ngofua. Tapu moia. Nā ne hake he mo ngāhi whoetere. Nā ne whai ai o koko ke ea ua tua hono iwi. Mohono mawhai kumi. I he maulalo taha o i whanua. Pea whakawhetai he kua whawha i tonga. Pea mo i whanua. Ke whakamau ki ai ai Mālō. Ko e mau whekumi ki he maulalo taha o i whanonganga. Mau whiwhia pea eki ko ho mi hako ini te he. Si ene toloa ki whanua. He nai tuhu koe ko maka kua hoko iloa. Pea ko ene iloa. O ku hange hapulu tō momoho. Ko alaha i mamani. A ene whaifatongia lelei. Pea kua aua tuki loto i tāni tina. Ai ngau e mango o ngā kua ne whia. O kumoni pea e pēteri ake. Ine nofo anau ki he whanonga nou. O ku tau whai i taimi. Ko e ki tau e whitungo fulu pe valungo fulu. Ka ko e tau nofo teu ki hapi. Ki ha nofo anga. O ku tau nofo ai o ta ngata. Pea whakawhetai. He koe polo eni. Kuo haere atu. O ta ofi hanga hisea. Ta ofi hanga hino whaanga. Ki he whanua pea moe kakai. O tonga i he ngahi ahot. Moni pea e whanau ai kōsperi. Neongo kua ne pekia.
ka tene mo ui koe whakatutu kua ke whai tapu mo koe nā ke sinangalo pe ke iai ngāhi aho pehe aho ke whai ho mau whanau i koe aho e whiwhia aho ke mau pe ki ai koe aho e ma pia whakawhita'i ho mau lau maari e neongo Kau Tonga ka oku hange koe talanoa e poto hange halolo tākai ai huafa pe koe hingoa lelei pia koe ia mau Fakamanatu he se whini he kutai malawa ke ngalo ai hingoa lelei au kune ngangat o hange hawhangu ko tau maringi mei Falelahi ai li ngāhi ngā ue nai whai whanua pe mui tau tangata o e honi mo li pia siope oku mo oi a hoku koeri petene toi tu mai he funga e fuki mui e hiri hoku kiri hono aunga pehe ka goi ai pe hakakano te umamata ki a elha eo te umamata ki a yoku ni kau moau pea ko hoku ni mata e sio ki ai o i kai o i kehe Whakamōni kua whaina e kai te tau hao moha mea ki mamani Koi ahe kai te tau alu moha momo i mea Kai whakamālo ai be Ai hua wha o e o tua He kokoe nā ke whaki Pea kokoe kua ke tō atu Koi whakawhita'i e ki o e whawhini Ko o mi hawhaia e pehe Ko o mi hawhai taki anga Ke whai taki ki ai ai whanua Pea mau lotu he fia whini e ki e A whei tau ralo kaki toko ni mai Ai tamatu i te pōanu Ta hine kuini na naspau ka mai whare hamu heof Whai mua hotawi Ka mau mata mea ngāwe Ko ho whakamaa e mea o mamawha Ko ho whakamama ho mau ngāhi loto na e pouria Tumua e ki ke aua tu ho alofa I nasi ai a Falelahi pia pehe ki he kakai o e whanua To o ai pulonga he whiawhini Ku atu whakataha mo e mau whakafeta'i Pea mo e whakamaro Mo e whakatawangi Ke hoko ai merino i ho mau whanua Koe mau whiawhia eiki, koe kāpas whalau Kua humaki o talu mei tuai Tene ongo nai lotu ki ai a tahi sika nai kai hawai Ne ta whoki ki ai mo fisika nai kai hawhaki Ko tonga oku kei tolonga mai Io tonga whanua munu ia Koe nau o tua ki a sihonga Pea koe e whiawhini oku tūholoa ki ai mau manatu He nai puke a fufura e tahi ni kuini Pou ki he hau e whanua Ke kei sila i bea whakamau ai tali tēnā e whai Ke kei hoko ai o tua motonga Ko ia ho mau tofia E ki e ku mau lotu atu ke te koe Whalelei ko ha he whehoi angat Ko e anga e whakahai e mau manatu loto moe o wha O ku katoa ia kakaitonga i loto seneni O ku mea heni ai tokoni O e kodisela O ku heni ai loa moho weiki Hao pia marua katoa ki Polokalama e Faifekau Pule O ku heni ai Faifekau Pule ko e sea ia o e katoa ngani Si kau Faifekau ka mai kau hiwaiki He ki he tonga kotoa ko mau alolo i he malu e whaleni Ke whakahai e mau whiwhia E mau whakawheta'i atu ki ati koe Pea mo whakafofonga e mau whakamālō ki e tahi ne koini E ki e mau lotu atu ai Polokalama ko te ui mai whiwhini Ko e mau kore haere mai O whakamāwhana Aho mau ngāhi loto Pe tuku mua ke mau kau fakataha pe moe anau ai puna ke Ke ongo ke ate ki mau tolu katoa pe Ai tamatonga
to ngā we hokoloa ke Fakamanu. Lotu ki hei ki maupe ke ne poupou ki lotu. O malui atu pou. Koe whakahoha lotu. O ku whai pe ia hi hoa wha pe tā sisu. Koe aro. Ka koho mau taukapo mo whakalaloa. Amen. Soni, elau me te Kau Tonga, me Polokalama ia eki, he whiawhini, ngāhi he tohi, Halovea pe, Fetu'u Mata'aho o Vahe, te elau ia, I hono Fetu'u o Ofisi, I hono Fetu'u Mata'aho. Te elau atu me Fetu'u o Tuku'aho Mata'aho. Halovea pi, taha, Fetu'u ki he taha. Koe wai whiwhika, ko hai tene mau. He ko hono mahu I ngā o kuhulu I he maka kula koloa. O kuwhalala ia teia ai loto no husipāniti. Pea I he tau whaao ke mau koloa e I kai tene masiwa. Koe rei tene whai maana o I kai koe kovi. I he ngāhi aho kotoa o ene mo ui. O pune kumi fulfului sipi moi falakesi. O ne ngāhi ia aki hanima fia ngāwe. Koe waka fakatau tofu pe ia. Ene omi ene mea kai mei he mamao. O pune tu hake foki
kei pouri o tufa mea kai ki hono family mo inasi i hene kau fefine o kune fakakau ki konga vao o fakatau ia ko paanga kuhu mai i ngawe a hono ni ma o huto aki hango we vaine ko hono no wala o fai Mālō hi pea kune fakafefeka hono ni ma o kune sivi ka gofua lelei ene fakatau kaluai o kui kai mate ene mama i he po ala e hono ni ma koe ke tunga mo puke hono louhi koe ai misini filo filo koe louhi ai peko ya o kune humaki atu ki he maulalo pea koe nima ai peko ya o kune ala aki ki he masiva o kui kai ene mana wahe ke sinou te ria hono family he o kofu hono family kotoa aki ai mea kulokula o kune ngau hi mea whakamoru maana ai tupenu hina mo e kula poupuui wana kofu o tangata inoa hono huspariti e matani kolo e le nofo mo e mātua mo e whanua kune ngau hi tupenu sote o whatau pea kune atu noo ki he kau finisia o no wala takai o e bobo ua o e tunga maolunga pea kune kata ki e aho amui ko e toho no mutu ko e koto pela no fue lao o fa yo no funga eo o kune lama e ngāhi alunga o no family ka me kai tine kai ai mea kai ai whakapiko piko o tu hake ni whanau o na utala monu ki ai o na huspani ki foki o ne whakamalo ki e teia o pehe o lahi ai lahi o pepine o Faifekau ka koe o ke hulu ia te nau tolu kotoa pe koe mata le rei koe mea e kai a whalana ki ai a koe hoi fua koe mea ha morofia koe whiwhine o apasia ke si hoa koe nia e whakamalo ia tukono ina simi e fua o hono ni ma e kene mau whakamalo i e ngāhi matani kolo i ngāhi mea o le whai o folo tonu ia ai eiki amen tape mo e a fia ai o tua i o tau loro tong e tamai te mo ano me la mare maan e oni ko hi foki o ku live stream e tau ngāwe maunga kres makehe o e fia whakani ko ia ku kakapa e whakatapu ke tape mo e ne a fia tamako tupo ono e pehe ke tahine kuini na nastau ma whare o hama health e tapu ki he British Kalauni ka maa ai hoe ki ane a whio e tapu ki he paremia ka maa ka uminista a purianga pe tapu ki he e Palestini ka maa e kātinari pe mo e kautaki lotu kotoa pe o whanua i Tonga tapu ki he Faifekau lahi le reo o e pureanga tonga leo nai tas kluni e tapu ki a i loa pe mulau nia pe mo whana mo whakamapuna hau eik e tapu ki a
Katoa he lot, katoa ki Pule la. Tapu ki he Faifekau Mālō ka o mai sekretari lahi ai Siasi Tokaikolo ya Kalaisi. Pe tapu ki Faifekau Paris Tonga pe he ke kau Faifekau no kotoa pe. Kau mai ngāhi pot Siasi kotoa pe pe ngai haa. O tau te fua mai ke whanga o taha koe ni ka pangai top tapo eiki ke tau whai ai hapai o ngā mea ua o ia honi koe hapai e whakamālō ke o tua pe angehe koe lotu ko tau lā kai e tau Fakafeta'i nei aha Kuini Fehuhu Ofeina pehe o whare o hamu he ofa pehe neanga whakatoa ki lalo pa whakamafua ke tau ui o Fehuhu Vahefonua. Ka pang tuku e polonga kotoa tong moloto e fuka aha mo he ofuka o maa e fuka o pureanga pa Vahefonua e kututolo e futoa ko hangai toke lau toto whae tahine Kuini Fehuhu Ofeina Vahefonua e ot mounga top tapu o malai kula ka tau tu he aho ni ki tau whai ai whatongia koe ni ko mo mea mai ki tau whai ai Fakafeta'i ki o tua mafi ko hika koloa lele ku ni hanga fua ki mai Vahefonua takai tolona e Vahefonua ko hina e hono Fehuhu Ofeina e hange koe lotu ku tau lākai na niri oa ke tā ka ua pe mwe maunalo ko tau nunu mai he fiaf ko ni ke tau whai e whatongia koe ni ke whatongia tupua o hatangata ke tau whai e whakamālō ke talanga sihova Mālō e ofa Mālō hoa whai tau lalo pe ke whai hatoko naki lelei e mai tau tangata ina si ai e whare o tupo pe ina si ai Vahefonua neonga pepe ia taimi ko more be hange ko same ko lau ngau e ngahi mo unga pe ulu pe heke ngahi mo unga ki lota kai te ki ai ha tu kunga o e halafonga e whai ange pe tuha ke oa e Fakafeta'i e tangata ki o tua hange pe ke whakatuke u whai he pe te rea ko si o pe si hova nane fua ki ko si hova kune toa atu kahi kai tau ai Fakafeta'i me he tau mo ui taka uhinga ia o e fiaf koe ni tau nunu mai he pong tuku o e pōri ko tō e whai e whakamālō ke si hova i ne ofa hulu kono wā ke tau whenga ke tau kakapa i he moana loloto whau koe ni ke tau hanga o whakamatala hake i mea te tau lava ko hui ke whukoloa lahi ku hanga e tahine Kuini o tuku mai ba mai Vahefonua pake pōnia e tukuange ki he kaurea e pōni e tukuange he kau kiwa e pōni hafua mea e whea i he pōko ni koe tau Fakafeta'i ki ho tua Mālō he ne o whahulu whai koe tau Fakafeta'i ko hui koe tahine Kuini Fehuhu Ofeina e Vahefonua ko tau inasiai koe tau Polokalama ia ki he e whiawhini he kai teu kahasia e taimi lelei o tuku ki he kau lea te nau mea i he whiawhini ke nau hanga
o fai a whakafonga a ngāhi whakamālō pa me ngāhi whakafeta'i pa moe whakalangi me tāhine kuini koia ka hiri pe mua e ni pe hange pe koe tu e tau Polokalama e kamata rewa ai kore rewa ki hiwa ai Tonga Parish ke mou tataki ha tau hiwa whakafeta'i ka hiri ka pa tukuanga rewa ai uraki whatongia whakafeta'i o e whiawhini ke Ofisi o e Faifekau lahi tonga i ken pela o ki heni ai Faifekau lahi leo reo leo nai tasi koloni kene whai e whakafong ko ia peka hiri ko ia o hoko atu ai bebe mo e pōpoa ki talamanu pe me Ofisi o e tahine konsela Louis Waterhouse o kai kene lava mea mai he whiawhini ko hui ko e o whai e whakataha pe mo e paremia ka e koene mea koene kutokanga kia e konsela ke whakahoko mai e whakahoko atu ia e Luisa area matua peka hiri pe ia ko e tau mui pe i he Polokalama ka taki ka whikahangu fulu e tukuanga ia ki he mai mua hi fufua i he osi koena koe a urakiwa e whai he Tonga Parish pa toki hoko atu ai pe ka iaha kau hiwa i hena o ki kaike lawa mai e ukore pe ki hongo hiwa koe niu no hanga whawhunga i kotoa kau hiwa lavei pe o lahi e teu a Tonga Parish iai pe mo i ki kuku ai kina utolu koe ni pa mehe mai moa hi fufua ke whakakatoa ki ngai whatongia koe konga koe na koe ki he whikataha fitu o kuto iai pe mo i mea ai Ofisi o e Faifekau lahi ke to e kau fakataha tuai i he visual tribute ai e whakahauka atu e he Faifekau e walamotu palu pakone koe whatongia ia o e whiawhini he kai ki tau toe tā holo i ha ngāhi mea kehe koe ongo mea lalahi pe ua koe whakawhetai ki ho tua koe whakawhetai he koloa o inasia e whanua koe ia te u tuange a whainga maarie ke he hiwa a Tonga Parish pakahiria ka toki hoko atu ai ngāhi lea ke urak lea ki he poni e atu ia e iloa ilangi bailala ka toki hoko atu ai Mālō aupito
tapu mo e awhia e taiha mai o tau Lotu Tonga. O tapu ia taula i, tau maa Faifekau. Whatapu ki e whanau mo e whangamakapuna hou ei. Whatapu ki haa tau Vahefonua mo haa Mata'aho Pule. Whatapu whoki ia ki mautolu kotoa o tau lo nuku i Fetu'u Pongipongi i he whiawhini. E o kou kore e u whakamalu atu i he talamalu e whanua mo e Lotu. Kai ata e whakahoko atu ai whatongiana. O kou whafofonga i mai i he whiawhini ai Ofisi Fetu'u lahi o Tonga i Granville. Malu i he fuka o kei viringia mai maa i moa ai taahine prinsesi Lotu Fakafeta'i Halaevalu Tuku'aho. Ai ofa mo e o ngoi ki e kainga Tonga o senelahi. I he o wau lotu o e whiawhini koe kau ngā te engihia mo hiki whawheta'i i he pekia ai Kuini Fehuhu Ofeina o Tonga.
He ko hai au ke utakua ai aho ko pulonga ai loto i Tonga. Ka au tau tapa pe ke ātona i Sihova. Ke ne whai ho tau whakanonga mo i whakakato i ngāhi aho whai ngata anu. Lewa e malanga o whāna. Ko le pe mua ke hufanga e whakatapu ko se ono a whaki. Kai ata pe mua ke whakahoko atu ai tribute ai konsela senyare whakalanglangi. Hange ko ia ne mo mea mai ne whakahoko atu e toke tā Siotame Havea o ne lolotonga whakataha mo paremia. Pea te ulawa atu pe ia I he lea whakapapalangi. Her late Majesty lived a reach of giving for over 9 decades. When she wasn't fulfilling her royal duties, she was helping her 2 favorite causes, the Red Cross and the Alonga Disabled Center in Tonga. Over the more than 40 years of my family representing the kingdom as the consulate general in Australia with Father William from 1975 and myself from 1995. Her Majesty has been a great friend to the Australian Tongan community and to our family. Her late Majesty honoured us with her presence for the royal opening of the new premises for the Consulate General in Sydney in 2010, which were ceremonially opened by His late Majesty George Tupou V in the presence of our then High Commissioner, now King Tupou VI and Queen Nanasipau. She was also very generous, and not only with her time for good causes, she loved her Australian Tongan community and regularly visited Sydney to keep in touch with the church and her people. She was a lovely, kind queen who devoted her life to her country and to her family. A wonderful wife, mother, grandmother, and great-grandmother. Her late Majesty Kuini Halaevalu Mata'aho Tuku'aho, the Queen Mother, will greatly missed by us all. Thank you very much.
Afio tolu taha yo toa kapu mo sea kumean ko kore tu sea ke u hufanga tumoa e talamalu o lotu Trongate e te o Fetu'u kata ke fakakato ai talango ke te koe Kau Mālō Olere mai o eke ange ke sea Kaha mea kou kau ai Ha mai sea Ke kau he rea He Fakafeta'i ke o tua Ta moha o ki manatu merie ke tahine Mahuinga koe ni ko Kuini Halaevalu Mata'aho Fehuhu Tonga Sea te whenga ki o talango aupito kia koe, ta tau moe o ngōrea ki mua. Nā ko heka he whakapuna ke uere ki tonga, ko lawe ia tu ke mea hake ke waka. Pea whia ku mahinu ka tau te wau ki tonga. Pea ulere mai ko te whakatonga i atu o ke mea hake he waka, ka whia te wau mai ke Australia. Pea ko awen ko wau mai te talango ka koe sea. Taimi lahi nā ku mao e whainga maari e ke u lere ki he tahine Kuini Fehuhu ke i princesi o tuwhi e wewe ho nā u api he koe motua tuwhi e wewe pea ku ke mea mai sea ku maulunga ka te au tangofua koe a kore atoe ke hu whangape he lotu he ka pau te ufou ke mea Vahefonua Weha no rea e pehe, ai ai me mutu urea. Karea o ia kouto'o e whainga maari e koe ni
ke fili mai haki me ta pa ko pe ke Faifekau Mālō o si holo tu au pa ke to katoa ko umea ka ore ai fe ia pelahi nai si he tau e tau o futup e ku Faifetoia ke taine ni o Kuini e o toklere mea o ki whanuani pe mea na whakatonga i sea ko e ku tokinofo hifo o fatu ai ulunganga o e tahine koe ni tapu moia hoa umai ki hene tari e ui maa ni oni ai o toa ko e ku whakakau whakaosi ko e tahine ni ko e mea ofa me he o toa maa tonga he tau tangata e wha konga o tu poutou tu pou wha tu pou nima pou onai e whaifatongi ai e tahine koe ni ko Kuini Halaevalu Mata'aho pe wha mea mai ki heni pau kei whakapapau i o kutu umau pe mea o kutokanga ki ai e kuhanga whakapapau i koe mea ofa e o tua maa tonga he kuonga koe ni wha sea wha mea mai ki hatau api koe he pe unofo whakamamau ki ai mei he pongipongi na maulere atu ai o au ki he fiafi paulere mai ki ai ke whatoka ngai haminite nima ko Mālō ai taile he uwhe tongi koia ko whenga e whahoha ke utala noai ai mea ku haa mai ka te au koe mea au whae o toa mata ia taimi ia o au ki he fiafi e maulere pau pehan ko hoku mari ka pau te uhange koe Kuini helo pe au ia aho e ua pe kai ko ose ata mai i he tari e whanonga ke he o tau atu e Siasi, tau atu e whanua, tau atu e whamili, tau atu e mea whakapureanga pe whai te me taha pau pe he Mālō pe nā Mālō he mea whakasiasi uki ku whaingofua pe ke Mālō i kai whai pe moia e au ki he ne tātu koe ni e tahine pe koe ku se tesi Faifekau Mālō pili o te aki e ku manatu meri e ke tahine ni mau pe tahine of o Halaevalu Mata'aho tā koa koe mea ofa e o tuhana e whakafou mai i a Kuini Halaevalu Mata'aho pe au nofo whakotua pe o pe he o tua ofa omi pe ai tuha ta o hiwa go fulu lau maari e folo ai tahine i he uwhe mo e kina koni kutano ke whaka uria atu e te whaka utua hifo o manatu atu mo te whau atu humai atu he aho ki he a me he monite ki he sāpati ko iri fua me se ko Mālō fua me ko kātaki fua me se pe ko pōtua ko ni ko whapapau i se tahine ni ko mea ofa mi rani ma atonga lawe ai ko e uina si ai te verewe whapapau te tangu te hiwa hen kapau i kai ko te kore ki he Tonga Parish mo kātak mua lawe pe ukahi e teu ai Faifekau ka mga hiwa ma tau hiwa ke whai aki e tau whakamalo e pōni Mālō kani Siasi
Kene whaiha mea he poni o kou tonga i peo kia ki kau hiwa hene a youth pia mei he aupito pe o kore mua ka pau mo onia pa ko kore ko whainga maria ka mo tolu e kau hiwa ko ia youth a aupito whakakato e rewa e whawhetai ko ia ano.
Patapu ki he o tua mati o tua voia pure ki he mo ui pia mo mati o tua voia une o tu a mea kotoa pe he univesi mo mamani ko ni Patapu ki he ai komisiona leo Patapu ka iloa mo Hawaii Patapu ki he sea Faifekau Mālō mo Faifekau Te o patapu atu ki he ngāhi kāinga lotu kotoa pe Te mo kāinga tonga kotoa pe O tau fakatahataha mai i he owa koini Te whai e tau whakamālō Mo e tau whaketa'i lahi ki he o tua E ne ngāwe i a te tau tōru Whakatoa hono Siasi i e whonua whakoi tui mo e taha kotoa pe e koe otua hu ngāwe ki mamani koe ni ka tā mua e whenga maari koe ni tapea mo sea whako mai ki whai ha lea o e pō koe ni wharoto lahi ki e tau whanonga ta koe kawe ngai kumo mea ki ai koe wi koe Kuini Fehuhu o e Lotu Tonga o tō wha i malai kula. Au tau fakatahataha mai ai tonga kotoa pe i e Vahefonua Aositelēlia ke whai e tau Whakamālō mo e Fakafeta'i. E mai moa lerei ne tō ke mea teia lo tonga hono taimi i he taloni pia mo e whonua. Au e tau heni ke whai a Whakamālō mo Fakafeta'i. Koe manatu meri e whai e iloa mo hou eiti e koe nau mea. Kua uia koe kia manatu meri e koe motua tua. Koe mea teu whai e whekita mo e taini Fehuhu i he Lotu te. Rea talanoa i he whiawhini, koe talanoa pe kori koe mai moa ola. Ne tuku i he Lotu Tonga, tau ne e pai, e tōtō pai malai kula. E urawa te ki vestoen, ke whamaunga ki ai, ai rea o e pōko e ni. Tau tui o whakolo aupito kāinga tonga. Tau whakatahataha mai ke tau hiki ha mea lerei, mo ha mea whaofa. Mo ha mea nai tau mo peunga, ke tāsi pinga ki ai, o tau ki mo tū, pea mo i tangata tonga kotoa toa pe. Mo ni tawa whai apostolo i longa mea ulerei puke ki ai. I longa mea whawhahinga mo i kovi tukuange ia. O tui koe whiako e koe tau heni ke tau puke ki he mea lerei mo e mea mo oni e tāsi pinga mo e mai moa ola i o tau konua hange koe ia o tau onu kua i saione i oa koe. Koe ki rese ni ko whaampe ke lau pe ke tau whanongo pe ki ai. Aunga pe e tau whakatahataha mai. Koe me tau whakatahataha pe o hiva pe o sea pa tau rutuku pe ki hane e maho. Maho ina aupito e tau peohi e whakamari e pe koe Lotu Fakafeta'i koe Lotu Whakamālō pe koe ifi pe koe hiva pe koe whakatahataha a tonga. Hangahi mea koe tonu ke iai e mea maho ina tāke te whito ki ai. E koe hui koe aho peheni iai ho tau aho ai. Tau mahuinga aupito kāinga tonga ke tau whakatokanga ki ai. E mea mo oli mo mahuinga taha. Koe ki vesi pe koe ni ko whaampe ke lau pe ki whamaunga ki ai a ki i toko ni o e hoa koe ni. E vesi o mo furu pe koe ia i a tohi whakaha. E ki laine koe ia. Koe mea i o tauhi ai tala ke whai ai kātaki a aku. Wao foki te tauhi koe me he taimi ahi o kuene ke hoko ki mamani ka atoa ke ahi ki nao toru puripe o kunofo i he whonua. Ka wenga rea ha amo moe nonga. Ha amo moe nonga.
Kegela vai pa pau pare mai ku hoko taimi le tau pononga. Lahi ane au tau fataki, ngāhi ne au tau fua, ka waki hanonga ia mo fi mari. Tahi ne Kuini Fehuhu, nane haamo tapia mo ia to fai malai kula. Ai mea kotoa pe ie fonua. Nane haamo e kolos kula. Nane haamo e alonga. Nane haamo e tufa mea ki ngāhi Fetu'u kotoa pe. Kani haerea ngāhi Fetu'u pe. Ye mea kune haamo. Koe ne haamo tapia mo ia koe haamo ki fe. Maana i kai. Ye mea mawinga nai kawe inga ki ai. Whakautuyu mawinga aupito. Ka pau tau Fakamanatu pe mo tau Lotu Fakafeta'i. Ye mai moa ola ko fai. Ko tonu rewa ke tau fai ai mea ko ia. O si lawa ene mai moa. Lawa no fatongia. Ko koa koe ni moa au ke tau mo fai ai Fakamalu. Ta honga ia. He te ta haamu ai mea ko ia. Lahi e ngahi mea au tau haamu holo mo to'o holo. Ngahi mea ia koe ke aonga ia. O ne mori pe whanong koe ka iloa he ne mea. Te koe iloa. Wha mea mai koe tahine ki he ni. Wha mea mai tahine ki ni. Pea ki he ki a api koe hange koe. Ai api ko purela a. Aku lahi ai te mawahahe aki. E mea koku haa mo. Pehe pe ia. Tau haamo a mea ma ane whai e Kalaisi koe haamo e korosi. Koe mea mahu inga. Pa whai tonga e ku tupu hake, pa lere atu ki uta, pa aiki kato tohonaki, pa aiki palalafa piko, tāki koi tongi mua, tāki koi tongi mui pia. Hiri ai e o kato tohonaki pia haamo ki api. Ne onga ne mama whaamo e ne whaingata a, ka koe haamo ki api. Ne onga lahi e whatongia. Haho tau fatongia o whai. Ie lotu, ie fonua, ie famili, ko haamo ki whe. Koe awe ki api, hane koe haamo nai whai kia e mai moa. Koe ofa, koe haamo ki e, koe uhite koe e iti ko Kalaisi. Koe mea to tonu ia ka inga tonga ke tau whai e whanonga anga. Mahu inga aupito ia, whai e tau Lotu Fakafeta'i, mo e Fakafeta'i, e mai moa koutou tau lawe ki ai, mahu inga ia ke anga, hange koe ta noa, pe fine fita. Wena ne whai, nima koe ki he, nima koe ki he. Haamo na ne whai, koe uhi koe famili, koe uhi koe ne mou ia pasia o tua. Haamo ki api. Keu tonu ia ka inga tonga ke tau mahu inga aupito ia. Ke tau whe lau hi, mo tau whe sio paki, ke tau haamo holo ai kovi whangawhatapu, mo ngāhi mea koe tarango e apostolo i a toi whakaha. Ne onga e whaingata ka inga Philadelphia, homo masiva, ka nā muia e mea haamo na mo toa i he whaingata, te kohana ola ko ia, te uteke i a whaingata, te mo haamo e mea totonu. Ka inga tonga, o stao te ame he haamo e o fo. Haamo e nei whai he raki wha. Koe haamo a tonga o tuku vilani. O hoko mai ai e hatu i. Haamo ai ke kahine kuini. Haamo ai ni ke whare haamo e o fo o tau tui lolo tonga. Koe mo tahine kuini. Ia mea kuna haamo. Koe haamo a tonga. Wha te fito ke awe ki ati. Koe tau ngāwe o whai. Ko haamo mea koe awe mahai. Awe pe mo ki famili, sio ki tape awe mo ki whanau. Koe tau awe mea, ai Siasi, ai famili, neonga whaingata, ka koe whai mo ui koe, awe ki awe. Koe tui ka anga tonga, koe taha ia mea mo oni taha. Koe rea whalotorahi eni ki Siasi, ka koe mo au. Iai ai whaingata hai ta whanonga whai taimi. Hamea te ke tō toho whanonga, te ke hanu, te ke launga. Hoko mai pe mea foi, i kai. Ha amo, hina e tau lotu, koe tāsi pinga e whai mi wharelahi. Koe mea ia mui ai e whanua. Whainga tāpe whai ngofua, tu mau! Mone lau rakori tōtaha nima vesi mawalu, tu mau!
Koe ta haamo mea, koe ta ave ki hei. Haamo moe nonga. Koe loto puke mau te ngāhi ke nonga ka koe nonga. Koe hui koe whalala te hapuanga. Ea koe nonga o tua mama e tatai ta mai koe toa te. E maloi ko mo loto mo mo Fakakau ia Kalaisi. Koe ka kai ia. Te nau mao pea nonga. Neo e whainga taa e hake. Hiko e tere a haia vai. E fie maari e pe ne to e kei. Haamo pea e whatongia. Koe huke ke whai he tangata. Ngāhi mea hamo ne fia ko ngangana mea te koe whakatapu. Koe kia te mea hai Faifekau Pule te koe taki e community li e ki mea ke hamo. Hao mata mo fisi mo e fie eiki. Tō taha koe ka veinga tō ia Kalaisi o ku haamo pe e koe hui koe ha koe ke whaia kia tangata ka koe haamo koe hui pe koe eiko Kalaisi e toa whenunga. Koe ka inga tōnga whalotola. Tangi koe tāna o koe mo tau Fetu'u. Mo ringa ku uki ai e sea. Me eke komiti koe ni tau hau. Ka koe ki tau hau peo Mālō. Whai e mea koe anai. Whai tāsi pinga mo mai moa. Mea te tau whai ka inga tōnga he wahangani. Te ofa ak. Te koaki ak. Te tokoni ak. Koe hui koe ha. Ko Kalaisi. Koe e mea o tau puke e whanonga o tau. Koe tau mai ha mea me tua o mai puke he lotu mo tau whanonga mo ia. Tai no no peo kei he. Kei he. Tai mo tau mako kato Kalaisi ke mo ui. Tamai paula. Tamai hai ko mawat mo ui koe mea mawinga. E koe mea ko mo. O sisu Kalaisi. Koe whalotolahi a kāinga tonga. Whawhetai koe whainga maarie. Nge ko kulawe e nei. Au ngai tau hau. Ngeo tau hau koe whamalo ia. Mo whahikiki a mai moa ola kua la wā. Ko koe ni mo au. Ke ta whai ki ai. E sipinga kua tā. E whai he mea koe ia Siasi. E whai he whamiri. E sipinga e kua tā. Koe tā sipinga le rei. Ange tau mai koe apostolo. Koe mea ia te tau mui ki ai. Tau mai sisu. Mea te tau molo mui vae ai. Ia mea kule rei. Tau mui ki ai. Koe tau mui ki ai. Tau mau e loto Fetu'u. E tau kama whanonga fakataha mo ui. E tau ini kina tau tōru kāinga tōnga he whanonga anga. Mo e rea hoa koe ni. Mau inga aupito. Koe kakai tau tōru tau. Whanonga ngahi mea hoko i tōnga. Osa deni a ngahi mea haamo nai whai. Koe haamo ki wharela. Pake tai lahi ki e. Mea u whai. Tamai ki whanonga he tō lahi he. Tau tu koe a ki. Whanau he lotonga koe. Whaere mai a mea whai ki. Pea min malahe. Nau tau tu koe puno. Wheba he tō lahi ia. Tamai ki wāre moni. Nau tau tu pehe ai. Eke mai tō taka te au. Māngrewa. Loi. Tau lotu. Pea tau. Te mau e o tua ke tala ke e tau mea. Ai o tua tae ha. Ka tamai rewa koropola. Mo whai maa mo lotu ke te au ke o tua tae ha. Kon ke whaha ia. Lotonga mo i mamani. Whaha ia tala mo fua. Whaha ia whakapapa ki o tau hau. Whaapapa mo i tūrolo. Koe hui koe ha. Tau whaha ia i mo ui whakapapa. Koe ke whai ki a tangata. Au tau whai ki he eiki. Ke tau whaha ia i mamani. Mo ui whaapapa mo apasia. Whaapapa ki wharela. Whaapapa ke kautaki lotu. Whaapapa ki e tamai pia mo i whae. Koe uhi koe ha. Koe mea iau tau haa mo. Leo kai ke ngata ia i mamani. Kai hoko atu ia. O au ke potu koe ia. Uhinga ke e tau whanonga. Pea uhinga ke e tau lotu. Pea uhinga e whakakatu e tau mo ui ki ai. Pe tāpoi kina. O whaachea. Boba koe whatongia. Pea moe whatongia lai ko whai he Vahefonua. Tātā naki. Ai kakai. Koe moni pe. Koe ave. Ki e eiki. Ko sisu Kalaisi. Koe e pea ki rea. Moe whalotolahi. E hoa koe ni. Hopalahi aku. Mālō.
mua ke whamamalu atu I tau whatapu kua whaki. Kai tā ke whakakato ai whatungia o e whiawhini. Sea ko pehepe he kai te o whakahohaa. Kai tuku me mua e whainga maari e koeni ke o mai ai ha Fakamanatu kia te tau tolu I he Polokalama o e whiawhini ai ngāhi mai mua ai Kuini Fehuhu. Nai tai maari ai a Tonga ai ngāhi Siasi a koe pēr moa. Te ono whakamā opo opo koe wholofola o e whiawhini te palo baby tolmo fulu mātaha pa koe tolmo fulu koe whiwhine o apasia kia sihova koe nia e whakamālo. Opu ua ai visual o e whiawhini uruangi o ia e fua whakahoko atu ka kohono wa koe rura o mai pa me Ofisi o e Faifekau lahi a Tonga I Aositelēlia ni. Koe whatongia ne mea aki e he pirinis kalauni ki he Tonga kotoa tau whakaamu ke tau kauai mo tau tolu he pōkoeni. Koe ia he kai ke utoi whakaloloa ka mo mea pe ki he visual e watu I he pōni.
tapi o tōna mawhi. Tapu mo hau whanua o ono. Tapu mo hau mo ofu. Tapu mo hau maafu. Tapu mo kau halauta. Tapu mo hau hatakalau. Tapu mo hau wharefisi. Tapu mo hau vaea. Tapu mo hau latu hifo. Tapu mo whololo e hau. Tapu mo ha ngata. Tapu mo ha Havea. Tapu mo mari e pō, o morofa. Tapu mo kanoloto a o e hau. Tapu mo tangata i whanua, o whiwhine i whanua o Tonga. I whatapu e, o au whaki. E kukore, i whakamalumalu atu ai. O pulonga a Tonga. E kua hoko, ai pure maoni o ni, whakareweleo. E taine Kuini Fehuhu o la o Tonga. Kuini Halaevalu Mata'aho. Ai pekia, i whare māke o kalani, e a sāpata, tāiwa, o whepuri, kai me hofulu tā nima kouri. I whakahaere mai, e a hatu site, o avalu o whepuri, me ino siwa, ke palasi patui i nualofa, o takipo ai. E whakahoko, ai ua o Falelotu, i Malaikula, e Pongipongi lulu, a hauloaki o Majesty. Te mautaui, ai tapu ai whamili, e po e mofulu, o whakapapa, o whakalangalanga. O mau mātua ki o ngoi, monu, ai mole. Ko kakala hingoa, o ngatu vai. O nganga, ta moe o whanga, a whare kupo. O whapapat, pao te potoa lukala.
nau fia panongo e nau lau e nofo langi ia alofi oi hau tari mai ko e tātaa ne tawhea ko e iwi o e lami Tape moe a fio ai o tua ko tamai de moe alo ko mala mari maoni e tapu ki he hau e whanua pe moe whare o ha moe off tapu ki tahi ne Kuini Fehuhu Ofeina e whanua tō wha i Malaikula kore moa ke wha malu he tala whaitapu tā ke whai beha whia no be ko hika mahu inga e pōni ko mea i he nahu eiki pia ki he Faifekau lahi leo o e whanua me Granville e behe ke ngāhi pot Siasi ka umā ki mautolu ko toa be mo mea mai ke tau hapai e koloa koia ki o tua math fai tau wha Mālō hange koe rea na mea ke iloa koe mea ofa ai otua Tonga e mōni ai lea ku whai o tolona e whanua i kai hanu tangata pe ko hanu whiwhine mō meniti o kia hanu tangata pe hanu whiwhine o ki kai tolona ai whanua tau te whito koe tangata pe mo whiwhine ilo otua ko tui ko tō mai pēto hita pū pe he whaingalahi tō lahi e malanga e tangata iki ku lava e tau malanga ono whakahoko mai he seke tai lahi ai Siasi Tokaikolo tau whiwhia e ne Fakamanatu pe te tau tōlu ai kolo ai haamo tō whaatahine Kuini Fehuhu Ofeina o Lotu Palas e lawe ai whanua e maurau koloa ai whawhetai ki heiki ko hika koloa o le whaak mai ina sea tonga o si hono whawhetai ai kau fusi pe moe kainga o hawa katolo pe whai ai hifo pe me saione ki mame sini mea mai a hio
hau whai rea, pau tō whai rea. Nā ku rea ke mea koe ni tohi i he tohi o whai whita. E vai tolu fulma taha pe koe vesong fulma whitu o ne pehe mai banane hanga o whakawhewheka hono ni mā. Ko tala no e a king le mi weri kau ki hene Fehuhu. Ene hanga o awhioi ko whiwhine ene Fehuhu. Ka hono tala noa ene ngau e nai whaina kai toi ha Fetu'u. Ene ao ki whai aki ai mea o whai ene mo ui. Kera ne hanga whakawhiwheka hono ni maa ke tuha mo e ofa nai toka i hono loto. Ko hi ka hoe whawhine mo mea i me mutolo hona vai. Ko ke kata ke hoe whawhine ko hui ko ofa aku nau mau. Ko iana ne whakawhiwheka i hono ni maa. Ko lea koe ni koe he tahi wāpe mo ua noa aku ni hanga tala mai ke tek tau tolu e mea koe ni. Koe nima koe kuala ke tūngā mō, koe nima koe kuala ke mea filo, koe nima i pe koe ia kuala ke masiwa, koe nima i pe koe ia uni hanga hapai hake ai maulalo. Ke tau hanga whakamatala e tahi ni kuini hipa mo ni ofa. I loto whare eiki whare o tupou e nasi ai pe moe kai nanga e whanua o mōne hei tau lau whamatala tanoa koe koe taimi kou haere e tahine o ne hanga whuaki e ngāhi mea ofa ki an tek nau tolu he alonga e kene whekita koe mo nau tolu pe tutulu e tahine tutulu e pe me kau mamata nau tengi hia ai whahinga ofa pehe i nā sea tonga o mōne rea kon kou whai ai sea wai ni mga fulma walu e whawhanga rewa ai masiwa e whawhanga ai humamana kai toi ha taulanga muri e le whetuku ko hui ke tau hia ke alonga na kai ki to ai toi nga mea a whai aki ai ne ofa o mea i ka whanua mālohi ko whanua o hanga he mālohi o puke vai ka whanua mālohi ko whanua o hanga he mau mea o puke hake he masiwa o tala noa i ake Fehuhu e whanua ko taimi koe ki mua hantu whatua e OTA kataki ai ofa tui amanaki na hanga e tonga mai ana kau whaingataya pana tuk whareipe ko taimi koe nai hoko mai e tahine pane whai e ngau e koe ni ke ofa tui amanaki pane hanga tatala e pulonga koe ia me whanua pane hanga o mai mea koe ia ki whanua o te nau hanga mai a ka kai whaingataya a kau pipiki a ka kai o kai lelei hona whakaukau a hanga whotu a senta ko en ofa tui a manaki ki a koi ai ki nau tolu pe a koi ai ki tau tolu ki tau whanonga whataha mo ka kai whaingataya na kai ke toi ha Fetu'u whaingatai ai kono kakai ene tū whakataha moia more bēn a taku ko langa i mea a taimi na tau whaingatai ai a Aositelēlia na i hene tahine hoki ene whea e whakataua ene koloa e toko ni ho tau masiwa whae kape moia Fehuhu na kai generi ake ene whanau ko Fetu'u te nau masiwa ai ko Fetu'u te nau whaingatai ai ko ene whae ko ene Fehuhu
Ni ma ko wala ko tau hono family. Ki pe top top. Tau ko pe ko ya wala ke masiwa. Hapai hake maulalo. Kone tala noa maari e utomi hono fufunga kone tala noa kene kaualonga. Uki ai whaitoka eiki o ahmea kui ko nuku maano. Whaitoka ko ia uhinga nuku maano ko fōu ia o katea o e pōpau ko nuku ia. O Havea o whakahua whaaki a kere eiki koe ni. Kene hanga tala mai he kai lava he mate o aike mangoto a kakai o whaotua. Ko nuku o manu pe Havea ai he kere eiki o whaitoka. Whakatoka e kaupeki a home. Ko he kai lava he mate aike mangoto. Ai nuku o whaotua. Ko tala noa maari tahan sisu. Ko toko tahana ne whiwholwholai whakaos pe moia. Ko kai haakau. Ko re ange kai haakau. Ka ki hoko mai mua ko ke pure anga. Ka hanga mana tu ia. Nei kai ke whiwholwholai whakaos a sisu mua hātui. Na kai whiwholwholai whakaos me kau mālunga. O e lotu pe kai whanua. Ko ne whiwholwholai whakaosi. Nai whai pe mua hala. Nau tui. Tō mai. E mea na toka ke ai. Whinangāle tahi ne. Tene eke mai u whewheu kua longa. U whewheu kau ofa tui a manaki. He koe kaloni whis mua e whanua. Nai awe. Koe kaloni e kau alonga. Nā kai kehe beke teu i ki nauta. Nuk maanu. Mālō, ai rea mua ngu tamureani. Whare aho me, whare ki he toa. Kei maanu pe nuku e kakai o whaotua. Behe kai mangotoi hamea. Naku hanga whao e ki i taanga. Na tuku pe mua ki taanga ke o te whokpea muia. Te hanga i taanga ko niu whakamore keres. Mai pon. Ko tau rea bea e whai. Tahine Kuini Fehuhu Ofeina. Whanua. Tō whaa he mounga tapo malai kula. Aku manu ea tonga. Oku ia hono Kuini. Oku ofa he lotu. Oku ofa he kakai. Ko Fehuhu bea e boni. Siasi ta mutonga. E whewhe alonga. E whewhe ofa tui a manaki. E tuku mua. E tau toki la vei. Hano taimi whaingmari. E mai mua whis mua. E tu e dahine Kuini Fehuhu e whanua. O whataki. E hange koe. Tokoni ko whai. Me haamo. Tau mo manta ki noanga whai. Oi ofa i he otua. Tu mua ki whakakato ai pē, whakahako ni. Tu whawhonga ai pē. Ai whakamālō. Oi boni, pe mo koloa ai boni. Tu mo mea mai toko lahi ki tau whai. Ai hapai whakafeta'i ki otua, ki talangi ki otua Mālō. Rea e sā me te au whaanga fulu mahi wā mahu inga ia o tua ano kakai. Tako mo mea mai ki tau talangi ki o tua Mālō ho mahu inga ia ho kakai.
ka fuak ma sisu kia hamea ke mamu uia Whamalo ki he Faifekau lahi leo reo Kau Tonga reo nai tasi koloni whakahoko mai e pōpoak bami he tahine Princesi ko he Faifekau lahi ki Aositelēlia ka ia harea e moua e whakatatau atu o kufungani e pōni lau ngā koloa kau ki ai ai whawhonga e koloa kau whai ai whiawhia whamore more pe mau toki whenga tu peke whakaawa ua ki he tahine ai mau whakamālō ha taimi e riu mai ai ai ne mea au whai e whakamālō whoki o mai ai ongo ko ia pa me pōpoaki pe kau ngā mamahi pa me he tahine konsela Louis Waterhouse whakahako mai Luisa Hariamatua e whamalo kia iloa kau mā kau rea Mālō aupito ai tokonake e pōkoni e whawhoki o tua ai fua mea urea kia ho sea koe fua longuto e tangata koe hapai whakamālō ki hono o tua kau rea pa mo teu ai visual tribute de Boni whai ai whakamālō ki Faifekau kau maa pe me Ofisi o Faifekau lahi. Kau hiwa whamalo ata te mutolo mo mea mai ki whalangilangi e poni. Aku koe lotu kotoa peo ki hano hiwa. Koe whaine reo hiwa koe koloa mahu inga ia. Ku tāno pe ke hiwa aku whakamo on mai re noa ke mahu inga hiwa. Aku whamalo ka te mutolo ki he Tonga Parish, pa he ki he mai moa ai hifufua i he lawa i whatongi e pōni. Kai ngatai, ko youth ko ia pa me he talwo me whinemui pa me he aupito, Mālō aupito, mō lawa mea mai, ke whai ai tau hapai Fakafeta'i he pōni, ki langi, ea ki he whare o e nea whio. Ko ia, ai tawau ki ahataha o kuto i he pōko ni, ko kore whamore more atu, kai tuku mua ke awao, ke ngāhi tuunga kotoa pe, whanua mo mea mai ai, o ku whai e whakamālō ko ni ka te mūtou, ka pehe ke Faifekau Mālō lo, kau mai kau Faifekau kotoa pe, mo kau he reapa, mo kau he hiwa, whakamālō atu i he whatongia e pōko ni. Ko ia, ai whiwhia, ka mehe motua ko ni, na kai ke uwhiri pe e au ke usea, ai pehe tunga mātua Faifekau mahalo ko wheunga pe ke sea ko motua ka koe tau whiwhia i he lawa e tau whatongia he pōni whamalo at me kau Faifekau kotoa he pō Siasi ka te mūtolu whamalo whaasi, whamalo ke Siasi Tokaikolo kai ki ulawei o ku lahi pehe aho mou tempare whai pe taimi wha lere mai ai ki heni pa whai mau mea tokoni ai ilo, te pire ilo pa me mui toki hau tala mai he Faifekau koe charity koni ku osi toho ai vahe o pui ko reanga o vahe i e ke hoko koe whare ilo lava re rei ai pō koni po whamalo atu ki he Tokaikolo Mālō ho mou hanga o mai ai mea koe ni ke lava e tau whatongia he pōni ai me mau peha holo ka kei ta tau e holo mo sai o ne ke tau o mau whai ai tau Fakafeta'i pe ko ia ai whiwhia e Tokaikolo pe pehe ki he sekretari lahi ai Tokaikolo ia Kalaisi Mālō aupito mau koloa e whai ake hono Fakamanatu tau haamo ki api tau toku Mālō lo ke api o teo mahi o tua maa ki tau tolu pore mua ke spela ai tau himi tuku
Vahefonua Aositelēlia. Amen.